Tugot, tinapalabas. Tinapalabas, panggap ni Diana ti Romuar iti mansyon, ngem linapdan ni Brando. Nako na tinaud-udi, adakas ti mapasamak kadakwada, no ipilit na ti Romuar. Sidsidiren mat ni Doña Dolores ti Bagina, no apay anagbanag dan anakakaasi. Insungbat mat ni Lindon, amay subli mat lati kinabak nang da. Iti kanito ama kikalay sa kan Juana ni Diana. Iti sa balya bangir, madandanagan mat daalo na ken Gardo, iti panagsakit nila kay Ignas. Ipanda kuma iti pagagasan, ngem nagkedked ti lakay. Iti dayta gundaway, nagsarita manen da Lindon ken Diana. Nagpakpakas iti balasang, away-awayan da idan, ngem saan ngay manugot ni Lindon. Iti may sa Arabii, adda sa bali apang panggepen ni Brando. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot! Tinapalabas! Rabiyo na yan. Ngamjak pa'y lagtog lang. Diyas ki. Apay akas to'y mutintarik na. Uray anya daramidak. Jak magawidan ti marikrik na kini Diana. Apay asan ang may waksi iti isip ko ti kinapusaksak na. Ay, ammo kon teramidak. Mapanag iti silid nga gina. Inaklakasarsarita ni Diana. Timag na pailang amangag ko. Umdasin amangap iti marikrik na. Saan nga mo ni Boss Lindon nga dalimod ang marikrik na ni Diana? Ore asino lalaki? Maguyugoy terik nana. Gapo iti kinalasbang na. Maglangan ti lalaki. Asaan nga gusto ko... Ha? Nakaring pa lagayam ni Boss Lindon. Kunak no itay pa nakaturog. Umasidag ka kanyak, Brando. Uwan, boss! Umayakon! Sa dino ti papanam? Ha? Agpag lang, boss. Sigurado ka? Uwan, boss. Kaya't ko lang agpag na. Awan nga min dararamidak, boss. Apay nga rod nga agturong ka iti salad da Diana ken Bakit Dolores. Ha? Saan nga iti silid dati papanak, boss? Nya kumanga iti daramidak ijay. Balaagan ka, Brando. Jak kaya titigtignay mo ita. Uray no sikat ti makannawan ko. Kabalak alusukan ti banga-bangam. Nawatam. When, boss, nawatak. Nasayat. Ala, mapankan iti saled mo. Jak kayat a makita ka pa'y nga agkatang-katang dito'y pasilyo ti mansyon. Apay ajak matin makita di babaya sursuruta kitay. Sa dino tinapanan na. Langha na tinakakaasi. Kaya't ko tulungan. Ngam apay ajak matin makita. Arayatan da! Arayatan da! Agtataod iji abanda titimag na. Agpapaarayat. At dalakid di sana nasayata mapaspasamakan ko na. Mapanak ijay. Awan mat dito'y. Ngam dito'y abanda tinagtaudan titimag na. Anyak ka din da ito ang mapaspasamag. Tulungan da! Ha? Tulungan! At dalagayam itisaan unay nga dayo. Asid ka. Apayadyak maigaraw da itisaka ka. Di ka umadayo! Tulungan ka! Di ka umadayo! Urayan nak! Urayan nak! Urayan! Nagtagtagain na paglagayam. Asino dahi di babae iti tagtagain ko.
Sana nalawag ititagtagay na putirupa na. Anya ti kahit asawan ti pa nagpapaarayat na. Kaslapod-pod na titagtagay na ko. Ay, rabi pa'y lagayam. Ang Japon may subli pa titulog ko. Bumangon ako na. Pinakita ni Tatay Ignas. Sapel ako ma, tanagbaawan ti gurigor na. Awanan ti pagdanagan niyo kani Alona. Naimbagan ako. Awanan ti gurigor ko. Nasayat no kasta, Tatay Ignas. Madlaw anapuyatan ka. Apay ka di. Gapoy tinaytagtagay na po, Tatay Ignas. Ha? Adang tapakainaigan ti babayan ay tagtagainap ko, itibiyag ko. Apay ngaging gaita, katjak maiwak si iti isip ko. Gardo. Kampay di. Kaya't na tagpatulong. Agpapaarayat. Kan kasla nakakahasi tilangana. Gardo. Adu dagiti banag ang narigat ang mailawlawag. Numaminsan, adda tagtagainap ang maikonekta itibiyag mo. Tatay Ignas. Datdatlag ti tagtagainap mo, Gardo. Naunag ti kaipapanan na. Ngam addaken ka amang gutugot iti ami. Tatay Ignas. Kaya't asawon day ta. Adda na palabas, anasken alagi pa. Riknaam anaimbag iti kaunggam. Noan niya at talaga ti ibagbagana. Jak mawatan lagi ti bagbagayo. Mati ka wak, Tatay Ignas. Sigan na mismo tinang ibaga. Adi mo mailawlawag tinaitagtagainap mo. Bayam ati panawan timang sungbat iti dayta. Amangan no adapay na ununag aga ipapanan na. Tatay Ignas. Talaga jak mawatan lagi ti ibagbagam. Amom ka di amadandanagan tunggal pumanaw ka, Gardo. Alona. Diyak makaid na naawan ka pala dito'y balay amakitak. Ita, rumor ka manan. Alona. Ay ayatan ka, Gardo. Diyak kayat nga dada ka sa mapasamakan ka. Aday ta ka manan ako nak. Di ka unay agdanag. Amok teraramidag. Awan ti da ka sa mapasama kanyak. Di mo maibaga dayta, Gardo. Nang runak at sapsapulam dagiti nang gandat itibiyag mo. Ha? Kang runaan ti amin. Di mo matam mo ti kabusor mo. Asino kadakwada ti balsam? Asino? Alona. Numabalin na ko ma. Di mon gandate na sa pulan dagiti managdakdakas. Panunutin na kumamat. Maawatan na ko, ma. Saan mo't lang agtal na ti panunot ko? No awan teramidag. Agtalay na at kadilatan na burbur siya tinapasama kanyak. Tung palbyag ka di apang panunutag. No asino ka talaga? Gadto. Aging gaita. Saan pa yan nagsubli ti lagip ko? Adayab kas ti barukong ko. Ngamjak maawatan no anya ti kayat na asawan. Kasla damang guy-guyod kanyak nga aramidak na ito'y. Tapno masulbaran tibat-tibat itibiyag ko. Pakawanan nak. Ngamjak maramid ti agtal na latan. Ulitak. Maawatan na ko, ma. Alona. Tatang, jak nalabdan ni Gardo apimanaw. Agsublimot lang ni Gardo. Kalpasan ti talong aldaw. Isu nga awan ti rumbong apagdanagam, anak ko. Jak maliklikan ti saan nga agdanag, tatang. Nang runa kat di na pa'y amon no asino at talaga ti kabusor na. Alaw na. Ay ayatak ni Gardo, tatang. Jak kaya tamay sagmak. Alo si isa na kititunggal rabi no jak makita di ti balay. Di ka unay agpanunot iti madi, anak ko. Saan abay-bayan ni Apo Diyos ni Gardo?
Manun abulan tinapalabas, manipod nagnaan dito yung balay ni Gardo. Napanaknakan tamutan ti kinaimbag na. Tatang, Isu anak ko na, asaan abay-bayan ni Apo Diyos ni Gardo. Iti sa dino man apapanan na. Sapsapulan na laang ti hustisya, aparakan ko na. Doña Dolores, Senyorita Diana, nakapanawon ti lugan ni Lindon. Anya ti aramidan tayo ita. Awan matla ti maaramidan tayo. No panggapon tayo ti aglibas dito'y mansyon, Celia. Sigurado asapulan na tayo matla ang nilindon. Ang mga nuad-ad dapay ang makapungtot, kat pagaramidan na tayo iti dakas. Mama. Kitain nyo taglawlaw ti mansyon. Agbambantay dagiti buyot na. Sigurado abinilin na dagiti tao amang bantay kada tayo. Mama, padasak nga awagan dagiti amamok. Bareng makatulong da kada tayo. Diana, delikado day nga ibagbagam anak ko. Numamuan ni Lindon nga inawagam dagiti gagayom mo. May sakada kami kin ni Celia ti patayan ni Lindon. Anya? Kontrolado ni Lindon ti biyag tayo ita. Gaputad da tayo pa'y laang itiikot na. Saan tayo abasta makagaraw? Doña Dolores, kasano tayong arudan dito'y mansyon? Tsaka mo, nagrigatan da ito'y asasaaden tayo ita. Doña Dolores. Gapo kanyak, nairamraman kayon. Basol ko no apay anariribok ita tibiyag tayo. Jakmat namnamaan akastoy ti aramidan ni Lindon. Mama. Naamwak pa'y kin ni Brando. Ang nagsaran ti plantasyon ti asukar. Adon tinadadaal wano nasayang asan ko. Napanlang kin ni Lindon ama nagdakdak sa tao. Sika ka di tinagluto iti sidain, bakit Dolores? Juan Brando, apay ka di. Yak magustuhan ti pa naglutom. Ay, Umay ka man. Umay ka. Umay ka. Anay ko di nakpungutan. Teka. Masaksakit anak. Ibatam ti buok ko, Brando. Sana naimas ti pa naglutom. Sana naimas ti pasangom makanaka. Ibatam ni Mama! Ang asim! Diana, saan ka makibiyang dito? Brando! Ibatam ni Mama! Maasyan ka kun kwa na! Noan yaman ti madi nga inaramid ni Mama. Siya kung tagkid-kid daw iti pamakawan. Okay, ibata kong tinam. Diana, anak ko. Mama! Uy! Nagmayaten ti panagin narakop yung agin, ha? Nalaing kayo pa yung agdrama. Dahil ito'y titandaanan nyo. Saan kayong agipulpulong ka ni Boss Lindon? No, aramidon nyo dahil na. Siyak mismo timang patay ka na kayo. Brando! Nawatan da ka ni, Diana. Bakit Dolores? Nawatan da ka ni! Sumambat kayo! Juan Brando, naawatan mi. Doña Dolores, adtuyan ti inumam adanom. Agyaman Celia. Ngamkas na kun akon. Di nakawagan iti Donya. Tasaan akon adonya. Sige, Manang Dolores. No, adapay ka sa pulam. Ibagamlaan kanya. Awanan. Celia. Agluwa ka manan. Jak labalapdan tirik na, Celia. Itilikodan ti panang tagtagipasit ko kan kay di. Maaramid mo pala ti tumulong kanya. Manang Dolores, di mon panunutan day jay. Nalpasan. Tinapatag ita.
Agtitinulong tayo. Celia. Panunutan tayo ket di no kasano tayo ang makalibas dito'y mansyon. Anya. Amok ti pampanunutan. Agpaggad tayo no aramidan tayo dayta. Ngem panagkunak. Ad-adang agpaggad tayo no agtalinaed tayo dito'y mansyon. Kas kumati napasamakan ka ita. Mang panunot tayo itinapintas a pamuspusan. No kasano tayo ang makalibas dito'y mansyon, Manang Dolores. Gusto ka, Manang Celia. Saan nga agnanayon ti kaadda tayo diti mansyon? Nasken a makalibas tayo. Uwan, senyorita. Ipamuspusan tayo ti aglibas. Kita am tinapasamak ka ni mamam. Kinabil ni Brando. Awan ti laban tayo kuana. Manang, Saan laang amay may sa atao ti mangululpit kada tayo. No di kat aduda. Mabalinda tayo mat akabilan dagiti buyot ni Lindon no kayat da. Manang Celia. Sakbay ang makaaramid da iti dakas kada tayo. Naskan ang makapanaw tayon dito'y nga impyerno. Anya nga tati aramidan tayo. Agpanunot kan agkararag tayo kan ni Apo Diyos. Patsya ka isuro na no anya ti rumbang nga aramidan tayo. Naglamuyot nga gayos ti arak iti karabukob ko. Imported nga arak tininumag. Silya! Silya! Nagbayag ka namang yag ti pulutan? Umayan, Amo Brando. Kartingam! Nagbayag ka lagi din. Ato yan ti pulutanam, Amo Brando. Nagginad ka ng tigtignay. Pasensya kan, Amo. Ado pa'y ngamin ti inaramid ko iji kusina. Wala. Pumanaw kan. Di kan kasapulan. Uwan, Amo. Mabit lang, Silya. Apay ka di? Ayan da Diana, ken bakit Dolores? Kwa. Kadwak iday di kusina, Amo. Sigurado ka? Uwan, Amo. Apay ka di? Awan. Nagdamag ang laang. Wala. Agsubli ka ni di kusina. Uwan, Amo. Maikenak dito'y mansyon. Nawan ti aramidak. Kasla kayat kung awisan nga ginom ni Diana. Ngam ti parikot. Dakasak ni Boss Lindon. Diyak kano pakibiyangan ni Diana. Ay, aginoma kini. Aging gama parte ka. Itanti may kadwa arapi nga awan diti balay ni Cardo. Sa dino nga tanti ayan na. Sabay la kumatawan ti daka sa mapasamak kan kuana. Rabiin, ngamjak matlag tuglupan. Pampanunutak latan ni Cardo. Anda nagkarasaka si di kusina. Ni nga tatatang. Ang pinanawak mo't itay ang nakaturugan. Uno, nagsubli ni Cardo. Mapanak man ni kusina. Kita man na sino day chay. Anya ti mapasamak ken ni Alona iti dayta agundaway. Gagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser. Ken iti mo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, DMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.